Türkiyede yaşağan qırımtatarlar Qırım marafonı çerçivesinde memuriy cöremleriniñ ödenilmesi içün para toplanılmasına qoşula. Bunıñ aqqında aktsiyanı teşkil etken Qırım birdemligi cemaat birligi bildire. Bir kişilik narazılıqlarda iştirak etken insanlarnıñ para cezalarınıñ ödenilmesi içün aqça toplanılmasını teşkilât keçken sene soñunda ilân etken edi. İşğalci akimiyetniñ bir kişilik aktsiyalarda iştirak etken seksenden ziyade qırımtatarnı qanunsız sürette mahkeme etkeninden soñ cöremelerniñ umumiy miqdarı qararnen 800 biñ ruble, aman-aman 14 biñ dollar teşkil ete. Lâqayt qalmağan insanlar paranı tam mahkeme binaları yanında cıymağa başlağan edi. Oktâbr 14-nde Rusiye tarafından işğal etilgen Qırımda yüzden ziyade insan Rusiye quvetçileriniñ areketlerine qarşı narazılıqlarğa çıqqan edi. Faaller Qırımda qırımtatarlarğa etilgen zulum, şu cümleden yaqında Bağçasaray şeerinde qırımtatarlarnıñ tutıp alınğanına qarşılığını bildire edi. İnsanlar ellerinde "Halqım terrorist degil" yazılı plakatlarını tuta edi. İlk sefer Qırım marafonı sayesinde faallerge berilgen cöreme sentâbr ayında ödenilgen edi. O vaqıt Qırım faali Zarema Umerovağa 5000 dollar toplanılğan edi. Qırımnıñ işğalci akimiyeti işbu para cezasını oña Facebookta ukrain mevzusında paylaşqan yazıları içün bergen edi. Aqça 10 rublelik ufaq para ile toplanıldı. Umumen 135 kilogramm ufaq aqça çıqqan edi. Qırım birdemliginiñ ğayesine köre, er bir kapik bir insannı temsil ete ve işğalcilerniñ areketleri bütün qırımtatar halqınıñ meselesi olğanını köstere.